Тус-тантӑшпа ялан пул хапӑл, ан салхулат яш кӑмӑла. Ӗҫле, вӗрен, юрат, ан ватӑл. Телейлӗ пул ҫултан ҫула. Сывах-и, хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗн килес. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен тӗпелне ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллаштарма васкатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Ҫак илемлӗ ҫуллахи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Елчӗк районне кӗрекен Аслӑ Владимир шелӗнче ҫуралса ӳснӗ, кунтах пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, Станислав Николаевич Сапожникова чаплӑ юбилейпе 75 ҫултарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Станислав Николаевич мӗн ҫамрӑкран пуҫласа тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Победа колхозра шофер пулса ӗҫленӗ. 1970 ҫулта кӳршӗ ял хӗрӗпе Альбина Александровна Смирновӑпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ хӗр ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем пурте хулара хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Аттепе анне 53 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пире савӑнтарса тӑраҫҫӗ. Пире тӑван килте ӑшшӑн кӗтсе илсе кирлӗ сӗнӳсем парса ӑсатса яраҫҫӗ. Эпир юратнӑ ҫыннӑмӑра чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх телей сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе кашни самантпа савӑнса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур ырри санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе хыҫа юлсан та эс уншӑн ан кулян, ан пӑшӑрхан. Пул сывлӑхлӑ ялан, ҫапла пулсассӑн укҫаллӑ этемрен те эс пуян. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрешӳсем, мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир Елчӗк районӗнчи Патриккел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аттене, ӑшпиллӗ асаттене, хисеплӗ хӑтана, ҫывӑх тӑвана Владимир Петрович Филимонова чаплӑ юбилейпе 65 ҫул тарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1958 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 11-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Владимир Петровича эпир ҫирӗп сывлӑх, Ӑнӑҫу тивлет сунасшӑн. Ӗмӗтленнисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Кулленхи кашни саманта хаклама пӗл. Малашне те пархатарлӑ ӗҫпе палӑрма вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусем пулччӑр, ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Куҫ тулли телей сунатпӑр. Сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче пур ырлӑх санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫумра ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын пурришӗн эпир Турра тав тӑватпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, Эля мӑнукӗ, тӑхлачисемпе хӑтисем, тӑванӗсем. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи яла тӑрать, хӗвел шевли кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх кулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫуралать, ҫурхи куна санӑран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Хисеплӗ те юратнӑ, ырӑ кӑмӑл та хаклӑ аслӑ аппана. Анастасия Григорьевна Васильевӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Ухванюковӑна 75 ҫултарнӑ ятпа чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Канаш районӗнчи Вырӑскас Пикшик ялӗнче утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ Канаш хулинче пурӑнать. Валентина Васильевичпа ҫемье ҫавӑрса хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Светлана хӗрӗ Канашри нарсудра ӗҫлет. Евгений ывӑлӗ Канашри вакун юсакан заводра тӑрӑшать. Хӗрӗн Юрий ывӑлӗ пур. Унӑн хӗрпе ывӑл пур. Евгений ывӑлӗн икӗ ывӑлпа хӗр ҫитӗнеҫҫӗ. Эпир икӗ йӑмӑкӗ Тамара тата Людмила, Сережа шӑллӗ хамӑр ҫемьесемпе Анастасия Григорьевнӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Аппаҫӑм, сана хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ытам тулли савӑнӑҫ, ҫӗр ҫинче мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑм ырлӑхпа, юратупа ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ сана малашне те упратӑр. Кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Сана эпир чӗререн саламлатпӑр. Яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн тав. Эпир сана юрататпӑр, нумай ҫул пурӑн пире савӑнтарса. Ачусемпе мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Турӑ малашне те упратӑр сана. Салампа Тамарӑпа Людмила йӑмӑкӗсем, Сергей шӑллӗ хӑйсен ҫемйисемпе. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан, Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Таша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, Ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан вӑтан тӑван, Юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Таша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулӑнсан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улӑштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Таша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Чун-чӗререн хӗпӗртесе эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, Канаш районӗнчи Мӑкӑр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Антонина Ивановна Черновӑна ҫуралнӑ кунӗпе 74 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Вӑхӑт урапи саманта чарӑнмасӑр малтан мала ыткӑнать. Пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Акӑ паян санӑн пысӑк уяв, ҫуралнӑ кунна паллӑ тӑватӑн. Малта ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе тӗллевсем. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсе кун-ҫул сукмакӗпе ҫирӗппӗн те хастаррӑн утӑмлатӑн. Эпир сана ҫуралнӑ кунупа чунтан саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват, таса та чӑн-чӑн юрату сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Антонина Ивановна ҫамрӑкран Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче пир тӗртекенре ӗҫленӗ. 1969 ҫулта тӑван яла таврӑнса ҫемье чӑмӑртанӑ. Икӗ хӗре кун ҫути кӑтартнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр 1979 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Йывӑрлӑхсем умӗнче пуҫ усмасӑр анне малалла хутрӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Канашри лавккара сутуҫӑра ӗҫлерӗ. Юрӑ-ташӑпа та туслӑ вӑл. 55 ҫул районти хорта юрлать. Маттур кукамай та вӑл, виҫӗ мӑнукӗпе тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе туллин савӑнать. Антонина Ивановна хастар та пуҫаруллӑ ҫын. Ватӑлма шутламасть те, лара-тӑра пӗлмест. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, пурнӑҫ лавне тӑвала туртма ҫумра яланах шанчӑклӑ тус-юлташ, ҫывӑх тӑвансем пулччӑр, ҫитӗнӳсем хавхалантарсах тӑччӑр, килте вара килӗшӳпе татулӑх хуҫаланччӑр. Ҫӗр ҫинче пур ӑшӑ сӑмахпа чи ыррине сунса саламлаканӗсем Сургут хулинче пурӑнакан мӑнукӗсем Екатерина, Лидия, Дарья тата кӗҫӗн мӑнукӗсем Никита, Артем тата мӗнпур тӑван. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил-вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче пурӑнакан Петр Николаевич Иванова сенкер экран ҫывӑхне йыхравлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине 65 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Шкул хыҫҫӑн Чӗмпӗрти училищинче механика вӗренме кӗнӗ. 1980 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Зинаида Евстафьевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. 43 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Ачисем мӑшӑрланса мӑнуксемпе савӑнтараҫҫӗ. Петр Николаевич нумай ҫул колхозра механизатор пулса ӗҫленӗ. 2020 ҫулта хӑй тӗллӗн пӗчӗк трактор пуҫтарчӗ. Вӑл хурт-хӑмӑр пӑхма кӑмӑллать, тутлӑ та пылак пылпа тӑванӗсене савӑнтарать. Эпир юбиляра ҫуралнӑ кунӗпе саламласа ҫӗре ҫити пуҫӑмӑра таятпӑр, тав туса ыррине сунатпӑр. Тавах сана, аттеҫӗм, ҫепӗҫ кӑмӑллӑ пулнишӗн. Аннепе Зинаида Евстафьевнӑпа пире ачӑрсене ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Атте ахаль сӑмах мар, вӑл шанчӑклӑ арҫын. Атте юратӑвӗ тӗлӗнмелле юрату. Сӑмах сахал пулсан та вӑл хаксӑр. Пирӗн юратнӑ аттемӗр, эсӗ пирӗн пурнӑҫра чи кирлӗ ҫын. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе хыҫа юлсан та эс уншӑн ан кулян, ан пӑшӑрхан. Пул сывлӑхлӑ ялан, ҫапла пулсассӑн укҫаллӑ этемрен те эс пуян. Сана юратса савӑнаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрешӗ, виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, йыснана, хӑтана тата ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Валерий Петрович Селиванова, 65 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1958 ҫулта утӑ уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Петрпа Павелӑн сӑваплӑ апостолӗсен кунӗнче Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимешре ҫут тӗнчене килнӗ. Паянхи кун та ҫак ялтах пурӑнать. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ҫамрӑклах амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ пирӗн юбиляр. Йывӑрлӑха парӑнмасӑр малалла пурӑнма вӑй-хӑват ҫитернӗ. Ҫартан таврӑнсан ҫак ялта Победа колхозра водитель пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫамрӑк каччӑ юнашар ялти хӗре Валентина Петровна Жирновӑна тӗл пулса килӗштернӗ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе Валентинӑпа вӗсем яланах пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, савӑнӑҫ телее ҫурмалла пайласа, пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗре кун ҫути кӑтартрӗҫ, вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Халӗ Валерий Петрович икӗ кӗрешӳпе тата тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Валерий Петровичӑн алли питӗ ӑста, пӗр ӗҫрен те пӑрӑнмасть. Унӑн аллинче ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе вӑл нумай тав хутне тивӗҫнӗ. Тӑвансемпе ял-йыш хушшинче сумлӑ ҫын. Паян эпир ӑна паллӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑрун ӑшшине туйса, ачусен савӑнӑҫӗпе киленсе нумай ҫул пурӑнма Турӑ пиллетӗр. Эпир сана чӗререн хисеплетпӗр, ыр сунатпӑр, ыталатпӑр, малашне те паянхи пек тарават та вашават юлма ыйтатпӑр. Утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр. Чи кирли вара чунра лӑпкӑлӑхпа канлӗх хуҫаланччӑр. Ҫак самантпа усӑ курса Валерий Петровичӑн кӗҫӗн хӗрне Маринӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр, ӗҫре ӑнӑҫусем сунатпӑр, мӑшӑру яланах юнашар пултӑр, ывӑлу хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтартӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, Таня, Сергей, Максим тата пӗтӗм тӑванӗ. Ҫак уйӑхра тата пирӗн сумлӑ тӑванӑмӑрӑн, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимешре пурӑнакан Зинаида Моисеевна Плотникован ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл 88 ҫул тытарать. Ӑна та тӗнчери пур ырлӑха сунатпӑр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур телей кӳрекенни пӗр ҫулпа уттӑр. Валерий Петровичӑн аслӑ мӑнукӗ Данила Зайцев юрлакан купӑса тытса ярса сӑнюра парнесен кӑмӑлӗ пулӑшнӑ. Ырӑ каҫ сунса хӗвелӗм пытансан сӑрт тухӑҫне туртӑнать вӗри чӗреҫӗм вӑйӑ ташӑ картине. Кам илтмен эп кӑмӑллатӑп калама хут купӑспа сар хӗрсем мана туятӑп юратаҫҫӗ ҫавӑнпа. Купӑса тӑсса ярсассӑн ҫепӗҫ кӗвӗ юхнӑҫем юнашар пырса лараҫҫӗ кӗмӗл саслӑ пикесем. Ҫеҫкесем пек курӑнаҫҫӗ ытараймӑн вӗсене мӑшӑра хӑшне суйламши пӗлейместӗп хуравне. Мӑшӑра хӑшне суйламши пӗлейместӗп хуравне. Эп килте пурӑнаймӑп шӑпӑрт, ирӗн каҫӑн шыравра. Ҫамрӑк ӗмӗр иртрӗ хӑвӑрт, юлас марччӗ хусахра. Эпӗ арӑм тупайманшӑн кулянать анне чунтан. Мӑнукне часрах курасшӑн авланма хистет ялан. Купӑса тӑсса ярсассӑн ҫепӗҫ кӗвӗ юхнӑҫем юнашар пырса лараҫҫӗ кӗмӗл саслӑ пикесем. Ҫеҫкесем пек курӑнаҫҫӗ, ытараймӑн вӗсене. Мӑшӑра хӑшне суйламши пӗлейместӗп хуравне. Мӑшӑра хӑшне суйламши пӗлейместӗп хуравне. Купӑса тӑсса ярсассӑн ҫепӗҫ кӗвӗ юхнӑҫем юнашар пырса лараҫҫӗ кӗмӗл саслӑ пикесем. Ҫеҫкесем пек курӑнаҫҫӗ ытараймӑн вӗсене мӑшӑра хӑшне суйламши пӗлейместӗп хуравне. Купӑса тӑсса ярсассӑн ҫепӗҫ кӗвӗ юхнӑҫем юнашар пырса лараҫҫӗ кӗмӗл саслӑ пикесем. Ҫеҫкесем пек курӑнаҫҫӗ ытараймӑн вӗсене мӑшӑра хӑшне суйламши пӗлейместӗп хуравне. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене, Зоя Лазаревна Кузьминана сумлӑ юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1938 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче Лазарь Даниловичпа Ефросиния Александровна Даниловсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫемьере пилӗк пӗртӑван ӳснӗ. Ялти шкулта ҫичӗ класс пӗтерсен мала вӗренме кайма тӳр килмен. Ҫавӑнпа та 15 ҫул тӑрсан хӑй вӗреннӗ шкулта тирпей-илем кӳме пуҫланӑ. Унта вӑл 1968 ҫулччен ӗҫленӗ. 1968 ҫулхи юпа уйӑхӗнче Красный партизан колхоз фермине вырнаҫнӑ. Малтан пӑрусем пӑхнӑ, кайран ӗне сунӑ. Ӗҫленӗ вӑхӑтра нумай тав сӑмахне тата канма каймалли путевкӑна тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех колхоз правлени ӑна Прибалтикӑна та янӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. 1962 ҫулхи ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ Петр Федоровичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ ача, хӗрпе ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Шел пулин те мӑшӑрӗ 2010 ҫулта чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн анне хастарлӑ тарават ҫын. Ял-йыш хушшинче пысӑк хисепре. Вӑл ялти часовньӑра вӑй хурать, ӑна унта пӑхса тирпейлеме шаннӑ. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫак сӑваплӑ ӗҫе пурнӑҫлать. Пахчара та ӗҫлет, алсиш-нуски ҫыхса ачисене савӑнтарать. Унӑн ултӑ мӑнук, вунӑ кӗҫӗн мӑнук. Паянхи куна мӑнукӗн ҫемйипе пурӑнать, ачисемпе мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе йӑпанать. Эпир паянхи савӑк та илемлӗ кун хаклӑ Зоя Лазаревна Кузьмина сакӑрӑн ҫулхи юбилейпе саламласа пархатарлӑ кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал иксӗлми телей сунатпӑр. Эпир сана ачусем, мӑнукусем, тӑванусем чунтан юрататпӑр. Санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Савса юрӑ саламӗ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем хӗрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ мӑшӑрӗсемпе вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан, Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Утӑ уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Пенза тӑрӑхӗнчи Ҫӑрттанлӑ районӗнчи Итӗм-Кура ялӗнче пурӑнакан Зинаида Сергеевнӑпа Леонид Михайлович Овечкинсем пӗрлешнӗренпе 55 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Вӗсем иккӗшӗ те ӗмӗр тӑршшӗпе ялти колхозра вӑй хунӑ. Леонид Михайлович трактористра, Зинаида Сергеевна фермӑра тӑрӑшнӑ. Нумай ҫул Асамат фольклор ушкӑнӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ. Авалхи чӑваш юррисене юрланӑ. Паян та чӑваш йӑли-йӗркине тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ. Аттепе анне тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Кашни юратса ҫитӗнтернӗ, чун-чӗре ӑшшине панӑ. Ӗҫе юратма, аслисене хисеплеме, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма вӗрентнӗ. Халӗ ултӑ мӑнукпа тата ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Канмалли кунсенче тулли сӗтелпе кӗтсе илеҫҫӗ. Овечкинсем пӗр-пӗрне хакласа, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем яланах пӗр-пӗриншӗн тӗрек пулса тӑраҫҫӗ. Савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар, канура та, ӗҫре те пӗрле. Эпир аттепе аннене, кукаҫипе кукамая ҫӗр ҫинчи ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Аллипе ҫул эсир пӗр-пӗрне ӑнланса пулӑшса пурӑнатӑр. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, пирӗншӗн тӗрев пулнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Эсир пире пурнӑҫа туллин хаклама, кашни самантпа савӑнма вӗрентрӗр. Эсир пире пурнӑҫ парнелерӗр. Эпир сире юрататпӑр. Тепӗр чухне хамӑр туйӑм пирки калама вӑтанатпӑр та пулӗ. Паян вара пурте илтмелле сире хакланине систеретпӗр. Пуҫӑмӑра тайса тав тӑватпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул ӑнӑҫупа ҫемье ӑшши сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтарӑр. Эсир телейлӗ пулсан, эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх. Чӗререн саламласа хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫураҫу илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса пуҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсир ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран-ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран-ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран-ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса, чӗре патне сукмак хывса, пӗлесчӗ сирӗн кӑмӑла, йӑпатаясчӗ чунӑра. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастир пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 8 201 10 70. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.